Meraba, sayğılı teleseyircilerimiz! Привет, дорогие теледрузья! Итак, мы начинаем изучение следующих букв крымско-татарского алфавита. Буква «С». S sözüniñ ortasında, başında ve er daim olğanı kibi soñunda da onı rastketirmege mümkün. İşte, S arifi başında, bukva S в начале слова, saban, plut, sabun, mılo, saife, stranitsa. Sözniñ ortasında, в середине слова, süslenmek, ukraşatsa, tasma, remeşok, tasvir, izobражение. Sözniñ soñunda, tas, sosud, tesis, sozdanie, miras, naslediye. Bukva, kotoraya idöt posle S, koneçno je, bukva T. T arifni böyle sözlerni başlay. Bukva T načinayet takiye slova, kak, Taban, pâtka, taze, svejıy, taqat, sila. Kstati, i zakançivayet slovo taqat тоже bukva T. Sözniñ ortasında, v seredine slova, çastlı, sçastlivıy, tutuş, sxvatka, çatlaq, treşçina. Sözniñ soñunda, yani v kontse slova, fırsat, udobnıy sluçiy libo vozmojnost, taqat, sila. Tot, rjavçina. İtak, sayğılı teleseyirciler, S ve T arifimiz endi ezberlendi. Мы теперь выучили буквы S и T. В следующем нашем выпуске вы узнаете более подробно про букву У. На сегодня мы с вами прощаемся. Körüşmek üzre!